Ta keda sinti cu ta un engaño di parti gobierno, pasobra nan ta sinti cu a bende nan cu e 12.6 pa e fase, e oca kita fase y keto bay ta kitando for nan. Señor, di reaccion? Well, e no ta un engaño, mi ta bisa wapa esunnan cu kier wak e bon e carta di CFT di dia di 7 di april e den e ta poni. E ta poni, ta bisa bo wak como gobierno, paso ora cu tur e cos cu a pasa, mester a bini cu fase, ta fondo di emergencia. Hunto cu ne di biaha a bini 29 di april, ta e prome biaha cu a paga, ta ota e 4 mil florin pa kwartaal, dus e sosten financiero ei. Y djey nos a negocia cu Hulanda pa nos por a haya e loonsubsidie cu a bini kinan na remarca, nos a prome 42 miyon florin, si mi no ta hera, cu a yega na mei. Pa lo cual e orinanan a bira e yudansa di inmediato. Hulanda e orinan, den caso aki CFT, a indica, bo por dune, pero bo tin cu corta bo gastonan, pa e ora einan bo por hayele. Ke men ora nan a pone lo cual nos haci di emergencia, nan a etale pone como condicion, bisando bo, ok, pa bo por brinda lo cual bo kier brinda aki, paso mi no ta bay manda bo placa asina nomás pa fase cu MKB cu tur e coni, saque for di bo presupuesto. Fase ta un proyecto netamente di Aruba y no ta wordo duna cu yudansa di gobierno di Hulanda, contrario na otro programa. Con bo ta saque? Bay corta kinan, corta yanan, pa bo por baha for di bo presupuesto, bo ta baha bo deficit y e ora einan bo por paga. Anto, banda di esey, el a bisa ora einan na analogia di ehercicio cu bo a hasi den bo presupuesto, hasi tambe pa tur lo cual cu ta gelink cu gobierno. Y den caso aki ora ta lo cual ta bira e companianan estatal, el a bisa nan pidi nan. Pesey ora mi empresa a manda carta pa solicita nan pa e ora nan por brinda, pa ta solidario cu Aruba, pa brinda esaki. Na Corsou, por ehempel, y na Sint Maarten, nan mester a pasa cos den ley pa e hendenan por hasi. Aki na Aruba no, e hendenan di nan mes, e companianan aki a manda placa. Ora cu placa bin, claramente mayoria parti ta destina pa paga fase, pero e otro parti ta destina pa e ora einan por baha e deficit, pa e ora nos por ricibi e yudansa. Ke men, pa esunnan cu ta bisa cu ta un engaño, mi ta bisa just tuma e carta di CFT 7 di april 2020, bo por lesa pa bo mes con e ta hinca den. Si ta asina kinan cu ora cu a bini comunicacion, hopi biaha a bisele cu placa aki ta destina, paso mayoria e ta destina pa e parti dus di fase. Pesey tambe e rekening na Banco Central pa facil ta yama fase. Y mi tin comprension pa ora cu bini e parti cu nan ta bisa cu tende, si, pero a fase cay afo, di con mi tin cu sigui manda e placa, mi tin cu sigui corta e placa? Pasobra cu no ta fase so e ta un condicion pa Aruba por haya fondo di liquidez. Y e fondo di liquidez, con nos ta haye? Nos mester a corta den e gastonan, hasi e deficit mas chikito y e ora einan bo ta haya e yudansa kinan. Ke men tin un tiki mas manera ta bisa informacion cu lo cual ta, pero engaño si e no ta. Mi ta bisa, prome cu nan bisa engaño, please puntra informacion, sinta wak. Pesey mi ta bisa e comision financiero ta algo hopi bon pa e conocimento di tur hende, conocimento di sindicato, conocimento di pueblo general, pa e ora nan sa kico tur ta lo cual cu ta pasa.